Kyathĩ kya Madaraka Day Kyũmanĩ, sub-kaũntĩnĩ ya Kambo, Kibwezi East nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩsyaũngama kwa kavinda ĩtina wa mũika ma Gen Z kũlua nduthi na kwenda maũsũngĩo kũkonea ilovia ila syavathĩtwe sya waki wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Kibwezi TVET mwakanĩ wa 2018, maiweta nĩ myaka mũonza yu na vayingwa ĩtambya ona yĩmwe yaoswa. Mũlei Mũlingi nĩwatindĩla kw'o na atũmbanĩsya livoti ĩno. Tafadhali, tutulie. Nĩ mbee wa mũyumbe wa Kibwezi East Jessica Mbalu kũnewa ũthei wa kũneena wandanĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya Madaraka sukulunĩ wa mũsingi wa Kyũmanĩ, vala amũika ala me manasiwa nĩ maovisa ma volisi kumĩlya mabango aa makwata ũthei ĩtina wa kĩo kuma kũla kwĩ ene nthĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Vaa maitũmĩa ĩvuso yu kwĩkũlĩlya kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩla kĩthĩtwe kĩkwamĩte mbee wa myaka mũonza kũvikĩa oyu. Pale kuna shule ya TVET ambayo ilifanyiwa allocation ya pesa kutoka kitambo. Tunataka Your Honorable Mheshimiwa Jessica Mbalu, wakati utasimama, tafadhali utupe progress ya ile shule. Mimi mwenyewe kama Gen Z nimechoka kuvuta bangi, nimechoka kukunywa pombe, nataka ile TVET ijengwe ili watoto waende pale wasome. Ukweli ama si ukweli? Sisi tumechoka kama ma Gen Z. Sisi kama ma Gen Z wa Kibwezi East, jameni, tumechoka. TVET, ũmũnthĩ andũ ala manaminie form 4 last year, Kibwezi East, it is more than 5000. Wale wenye walipata below C plus and above, wale wenye wanaenda university. Hao wengine wote wako hapa hapa, wanakunywa bangi, wanatumia mihadarati, wanafanya vitu zingine. We do not have any higher institution in Kibwezi East. That TVET tuliambiwa ilitengewa pesa. Mheshimiwa, with all due respect, we need to know the progress of that, then the status of it, and why it has not been started since 2017. Amũika aa maitũmĩa ĩvuso yu kũkĩlya makũlyo kũkonya wanya wa ilovia sya bursary kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East, ĩseso yĩla yĩthĩĩtwe yĩitũlwa mũtĩ kwa vanene. Mũsyai ayuma vaa vandũ vetawa Ngomano, aithi mpaka Kambo, aitũmĩa 4500, na ithyĩ ũnewa bursary ya 3000. It is not worth it. Twĩasya, if possible, twenda kĩla ward ĩnewe headquarter yayo ĩkalatasya bursary wa ward. O vaa ũkethĩa ũmũnthĩ ũũ, tũyũkĩla vaa, twĩlatya bursary vaa Ũlĩlĩnzĩ. Ananchi nĩmũkũlya kũlatya bursary Ũlĩlĩnzĩ na kũlatya bursary Kambo nĩ va vala vakuvĩ? Tika vala tũetewa vaa Ũlĩlĩnzĩ, kana tũetewa Kyũmanĩ? Kwoou nĩtũkwasya bursary tũnengewe vaa, na tũinewe bursary with equality. Mwakanĩ wa 2018 nĩw'o silikalĩ ya katĩ yanenganie ũthei wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Kibwezi East TVET kwakwa sokonĩ wa Kyũmanĩ, vala navo silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni yanenganie kĩwanza kya eka 10 kũĩkĩĩthya kĩĩ nĩkyaĩle, ĩndĩ myaka mũonza ĩtina wa matambya aa kwosa vai na ũthei wa kĩla kyaendeeie. Kĩndũ kĩla MCA wa ward ya Masongaleni Brian Nzoka wenda Jessica Mbalu kũnengana ũsũngĩo. Nĩwĩsĩ nĩmũkwenda TVET? Nĩmũkwenda TVET? TVET ya Kibwezi East ĩla ĩkakwa vaa Kyũmanĩ, ũkoona syana syumĩte Murang'a, na ũkoona syana syumĩte Migori, syũkĩte Masongaleni na syũkĩte Kibwezi East, syũke kũmantha kĩsomo. Tũketha tũsongete mbee kana tũketha tũsyokete ĩtina? Ĩla ngwasya mheshimiwa eke kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩnamũuma? Ku nĩ kũumana? TVET yĩ maana kana ndĩ maana? Syana sitũ siendee na mĩlaa? Syakĩwe TVET? Ĩũlũ wa kĩĩ, MCA Nzoka enda Jessica Mbalu kwosa na ũito maũndũ ma ũsese kĩlĩo mbungenĩ kĩĩ na ũito ũla waĩlĩte. Mũno ĩtina wa kũvingwa kwa kĩsese kĩnini kya volisi kya soko ũũ wa Kyũmanĩ, kĩndũ kĩla kĩkyangĩte kwongeleka kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ. Yoela ti ũlilikany'a mheshimiwa ala asikalĩ mekalaa vaa na inyũmba syĩvo matũngwe. Ku nĩ kũumana? Asikalĩ matũngwe kana maikatũngwe? Ĩndĩ kana nĩ ũthũku kwasya asikalĩ moke? Vaa Kyũmanĩ vaĩ asikalĩ. Nyũmba syĩvo. Nĩtwaisye mekekale vo. Mayekie o kũthi. Makatũngwa nĩ ũseo. Ũneeninĩ wake, Jessica Mbalu ndananengana maũsũngĩo kũkonya mawendi asu ma ene nthĩ. Mũtongoi TV kuma Kyũmanĩ Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.